Dai ni gaw anhte Hkristan dinghku nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, anhte Hkristan dinghku hte seng ai mungga hpe e jawm n-gun la ga, KBC ginjaw kaw na tsam ai hte maren dai ning na Hkristan dinghku nhtoi hta e mungga hpe e hkyen nna, online kaw mung gaw htawn tsun sai. Dai daw gaw bai n htawn shada re, rai timung, ga baw hte chyum daw ni bung rai na me e, anhte kalang bai n-gun la ga, madat sai ni mung, mahkawn pyi gade lang hte madat ai gaw, i mungga mung gade lang madat tim hpa n ra, grau madat grau chye. Dai ni anhte shaning shagu Hkristan dinghku nhtoi, shaloi Hkristan dinghku laban bat ngu na bat tup tup gaw anhte aten la ga ai. Anhte America kaw bungli galaw sha majaw bat tup tup anhte shada da hkrum nna, akyu jawm hpyi la na, nta masha ni hkrum na mung, n loi ni mung n loi na re, galaw ni mung galaw na sai. Madung gaw dai ni anhte Hkristan dinghku hpe manu shadan ai ngu ai lachyum rai nga ai. Anhte kaga aten hta bat tup tup gaw anhte aten n la ga i, kanu nhtoi law kawa nhtoi n hkyak ai majaw n rai timung, dinghku ting hpe kalang bai n-gun jawm la na matu gaw, bat ni daram aten la jang she, anhte yawng nta masha ni yawng, anhte jawm n-gun la na matu, ndai hku na yaw shada let dai hku, dai galaw nga rai nga ai. Dai majaw nambat langai gaw, Hkristan dinghku bat du wa shaloi, dinghku hpe baw de ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai ni anhte hta rawng ra ga ai. Madu wa, madu jan, anhte kashu kasha ni yawng Karai Kasang jaw ya re ai hku hpe, jawm yin la na chyeju shakawn na ndai gaw, ahkyak dik ai lam re. Dai majaw, n maw htum gaw, n wa e, nang hpe jaw ya majaw Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai le, n nu e, nang hpe lu ai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ma gam e, nang hpe jaw ya majaw chyeju dum ai, ma kaw e, kadai ram sha gaw anhte tsun ra hku ai. Anhte n-gup hte nau n tsun man ai gaw amyu re ai majaw, n-gup hte tsun na, age ai gaw nga wa ga kun, nga wa na i? Timung, hpa mi rai rai anhte ndai Hkristan dinghku bat hta chyeju dum ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam, ndai hpe galaw ra nga ga ai re. Lahkawng ngu na hta gaw, dinghku gaw ade nga ga ai. Anhte a dinghku gaw mungga hte bung pre ai hku gaw de nga ga ai kun? Majoi mi de na mi, anniversary abyin wa na, kau moi kau moi na nna, hkra hku de shakre na kun gaw mi htum na wa, de nga ga ai kun? N-gun, gara kaw na wa lu na ga ai kun? Ndai lam ni hpe myit yu na matu rai nga ai. Hpang gaw, shaning shagu Hkristan dinghku a lam tsun ai shaloi, KBC ginjaw kaw na shatsam wa shaloi gaw, hpa baw mungga wa hkyen yu na i, ngu nna kyu hpyi let myit ai shaloi, shingran re ahkyak ai lam hpe, hkawn wa na me, chyum mungga kaw ai, Karai Kasang gaw dinghku ni hpe shi a shingran hte gara hku woi gaw de nga ai ngu hpe, ndai hpe wa myit dum hkra nna, ndai hpe hkawn hkrang na, dai ning gaw, Karai Kasang a shingran hte gaw de ai dinghku ngu ai ga baw hpe lata nna, hkyen lajang da hku rai sai. Chyum daw hku na gaw, Roma daw ba 12 daw ji 2, Hebre daw ba 11 daw ji 1 kaw na 2, 1 Yawhan daw ba 2 daw ji 15 kaw na 17, ndai chyum daw masum hpe npawt shatai na, hkyen lajang da hku rai sai. Anhte gaw ndai Karai Kasang a shingran hte gaw de dinghku ngu ga baw hpe jawm myit ai shaloi gaw, daw masum hku na, anhte jawm n-gun la sa u ga. Nambat langai gaw, Hkristan dinghku shingran ahkyak ai lam hpe myit sa wa ga. Dai ni shingran ngu ai gaw, kalang lang, nang majoi tsun ai law, shingran nga tim, mungkan ga kaw na kaja ai mung, n kaja ai mung, shingran kaw na hpa ai. Hpung langai byin wa na, hpung langai byin wa na, mahkra gaw shingran kaw na hpa. Shingran pyi n nga gaw, hpa byin wa na lam n nga. Ma langai mi e, hkye dan lang nna, lama mi ka taw yang, shi kaw shingran nga. Ngai u soi na kun, mawdaw soi na kun, shi kaw dai nga majaw, mahkret taw majaw, lama mi byin wa le, hpa mung n myit ai sha mahkret taw jang, hpa sumla ma n byin wa. Ngu nna shingran gaw shinggyim masha matu n-gun re. Shingran n nga jang masha gaw lagawn gaw. Kalang mi na, nta gap ai shara gaw wut hpai ai, marai lahkawng hpe makau kaw na wa ga san san ai, wut hpai wa langai hpe san, hkau hpa baw galaw bu nga ni? E, jang sha wa le ndai wut hpai na shani shagu wa jang sha bu wa rai nga ai. Kaga langai mi hpe san, hkau hpa baw galaw nga ta? Ndai rai tsawm ai, nta gap hkyen taw nga, ngai wut hpai ai hku na shang lawm taw nga, ndai grai hkrak na re ndai, ndai ngut sai kaw na gaw masha law law a matu grai hkrak ai, nta kaba shaw taw. Lahkawng yan galaw gaw bung ai, rai timung, langai mi gaw wut hpai na shat sha ngu hku sha sawn ai, langai mi gaw shingran hte wut hpai taw nga, dai shaloi hkam sha na n bung ai. Dai ni anhte mung shingran nga na dinghku hpe gaw de jang gaw, anu anwa ni shingran ga hte maren gara hku byin wa, laning de ning gara hku rai wa sai. Hpa n nga jang gaw, shani shagu yup lawt bai wa, amu bai sa, ni ma ni chyawm bai sa, lagawn wa hku rai nga i, gara hku wa de shakre na kun, ma ndai ni galoi kaba ma na kun, ye, htum. Anhte dai ni dinghku ngu shaloi gaw shingran grai ahkyak ai. Dai shingran lu na atsam nan gaw, Karai Kasang anhte hpe hpan da shaloi kaw na, jaw da re ai. Langai hte langai kaw shingran lu ai atsam, Karai Kasang jaw da ai. Shingran na atsam n nga yang, shinggyim masha gaw asak hkrung na pyi n loi ai. Dan jaw, mana mat ai ni pyi shingran gaw tsawmra nga ai. Htaw ga hte dam hkawm ting, shanhte shingran hte dam hkawm taw nga. Tsun mayu gaw, shingran lu ai atsam gaw Karai Kasang jaw da ai atsam re. Ning ngu shaloi anhte dinghku ni hta shingran n nga lap ma rai jang gaw, shingran nga na wa hkrak, hpa baw shingran nga na wa hkrak ai. Dinghku langai hte langai n bung ai rai timung, shingran nga na wa hkrak ai. Rai timung, shinggyim masha ni gaw law malawng gaw, shingran gaw ndai kaw na pru n rai, shinggan kaw na shang gaw, masha ni hpa baw galaw hpe yu la nna shing ai, ma ni mung, awa, shi pyi dai kasup ai, shi pyi dai lu ai, shi pyi dai galaw, ngai ma galaw ai. Dai hte maren anhte mung manang ni hpe yu na she anhte gaw hpan galaw ai, grau na gaw anhte Myen mungdan gaw copy ngu ai, manang ni hpa galaw yang hkan galaw, hkau soi seng hpaw yang hpaw, yawng mare ni hkau soi seng hpaw na sha na masha nga jang, ngai hpai ngai hpai pat na gaw, manang ni hpa baw galaw hpe hkan galaw gaw, dan jawng ai, sut masa sharin hpawng hkan tsun jang, manang ni hpa baw n galaw mahtam yu na hkan galaw ra, dai shaloi she awng dang ai, manang ni galaw hpe hkan galaw jang gaw, n awng dang ai. Tsun yu gaw, anhte shingran ni gaw manang ni galaw hpe yu nna anhte bau la shingran re ai. Manang ni hpe yu nna n-gun la na daw, kaja sharin la na daw gaw nga, rai timung, ni anhte kahti galai kaw mung hti sai, shinggyim masha langai hte langai, dinghku langai hte langai hpe jaw ai, chyeju kumhpa gaw n bung ai. Dan jaw, manang wa galaw mayu hpe tinang hkan galaw mayu nga jang gaw, n bung ai hpe wa bung hkra hkan galaw mayu jang, manghkang kaba re ai. Dan jaw, Chyum laika gaw asan sha tsun gaw, chyeju kumhpa kaga ga rai nga ai. Dan jaw, ndai dinghku galaw lu ai hpe, ndai dinghku n lu galaw na re ai. Langai hte langai kaw atsam n bung ga ai. Dan jaw, Hkristan ni hpe e, ndai grai sadi jaw ai hku rai nga i. Roma laika daw ba 12, daw ji 2 hpe kalang bai hti na re, ni anhte kahti galai kaw mung gaw hti sai i. Dai hta kaga, ndai dinghta ga myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai, sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe, nanhte chye dinghta lu myit ga, myit nnan lu la na hku arawn asam galai nga mu. Ndai Chyum daw hta, anhte Hkristan ni hpe, dinghta ga myit hpe hkum hkan dagraw mu. Jinghpaw ga gaw dagraw ai nga jang gaw, raw rap hkan galaw ai. Dan jaw, anhte makau grup yin kaw nga ai, loi ai hku tsun ga, American ni ga hku hkrung ai, shan hpraw ni ga hku hkrung ai, maga ni ga hku, dai hpe yu nna tinang shanhte zawn hkan galaw gaw, grau na gaw, dinghta ga hta gara hku pyaw na, ndai mungkan ga hta masha ni gara hku galaw ma ngu hpe hkan yu nna hkan dagraw ai lam, anhte n mai ai. Anhte Hkristan ni galaw gaw, Karai Kasang a mai kaja ai, sharawng awng ai hkum tsup re ai myit mang lam hpe hpa baw re ngu hpe chye ginhka hkra shakut na ndai hta. Dai hpe chye sai nga jang, manang ni galaw hpe n hkan galaw ra, Karai Kasang ra ai gaw hpa baw re nang chye jang, dai hpe nang shingran shatai myit nnan lu la nna, arawn asam galai nna, dai hpe hkrang hkan shapraw shaloi, arawn asam kaga rai wa ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni dinghku shingran hpe gaw gap ai shaloi gaw, kalang lang, shanhte hpe yu na anhte yu pyaw, wora ni hpe yu na yu pyaw, ai shanhte grai pyaw nga ma e, shanhte lu su na grai pyaw nga ma, shanhte gaw hpaji chye na, shanhte gaw dai hku byin na, shada da yu na, dabaw chya na, dai zawn zawn byin yu. Rai timung, kaja nga jang gaw, kadai mung gade manghkang sumpum rai nga ai. Tauban ni na manghkang anhte n dang hparan ai, shanhte mung, shanhte, anhte myit ru gaw, hkying lam mun lam myit ru, shanhte gaw sen hkying lam mun lam myit ru na, shanhte baw sin. Kadai mung gade manghkang re, anhte ntsa lam yu nna, pyaw na hkan galaw gaw n re. Mungkan ga gaw dinghku shagu maren hta byin na mung n mai byin ai. Rai timung, kaning re ai dinghku mi rai rai, dai dinghku gaw Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hpe shadik shatup ai, shadik shatup ai dinghku rai jang, dai gaw awng dang ai dinghku rai sai. Dai majaw dai ni, anhte Hkristan dinghku ni, shingran hpe myit ai shaloi, shingran hpe gaw gap ai shaloi, Karai Kasang kaw npawt hpang ai shingran rai ra, manang ni kaw na yu la kawpi shingran rai jang, manghkang jaw, Karai Kasang kaw na shingran rai ra ai. Ning ngu shaloi, Karai Kasang kaw na shingran gaw gara hku wa tam la na ta, ngu ai ga san, anhte kaw nga na re. Chyum laika kaw tsun da chyalu re, Tara Jahprang daw ba 29 daw ji 28 gaw, ning nga tsun da ai. Tara Jahprang daw ba 29 daw ji 28 gaw, makoi magap nga ai hte gaw, anhte a Karai Kasang Yehova hte seng nga ai. Ndai tara matsun nlang hte gaw, anhte hkan nang nga lu hkra, dan shapraw ya sai lam ni gaw, anhte hte anhte kashu kasha ni hte htani htana seng nga ai. Ndai Chyum daw hpe atsawm sha hkaja dat ai shaloi, Karai Kasang a sharawng awng ai lam myu lahkawng nga ai. Langai mi gaw shadan dan sai lam re, lachyum gaw ndai Karai Kasang hpa baw ra ai ngu hpe akyu hpyi nna chyu tam ra n re, ndai Chyum laika gaw yawng hka da sai, Karai Kasang hpa baw ra ai ngu hka da chyu re ai. Dai majaw dai ni anhte Hkristan dinghku hpe Karai Kasang gara hku byin shangun mayu ta, ngu ai hpe chye lu jang, nambat langai gaw, mungga gaw anhte hpyi hkaja lu na lam re. Dai ni America gaw nhtang hku rai wa, dinghku de gaw, la langai hte num langai de sha dinghku i, num hte num de mung dinghku i, la hte la de mung dinghku i nga ni hte npawt nhpang li taw nga. Chyum laika gaw asan sha re. Karai Kasang ra ai sharawng awng ai dinghku gaw, num langai, la langai de ai dinghku gaw, Karai Kasang ra ai gaw dai re. America ga gaw, jahkring hkring divorce, shanhte matu gaw, kaya hpa hku mung n sawn ai, I just got a divorce, nga i. Mawtaw galai kau zawn she nga shanhte matu gaw, kaya hpa zawn, dan re, Chyum laika hku hti jang, dai ma n jaw ai. Dai majaw, Chyum laika hta dinghku gara hku de na ngu shi a basic principle e hkan nang hkan sa ra ai lam, shada da tsaw ra ra, madat mara ai, dinghku hpe mungga hte baw de ra lam, anhte shaning shagu dai lam hpe hpaw saga ai, tsun saga ai, dan jawng ai, dai ning dai hpe galu galang kaga mi n tsun sai. Ndai gaw rawng chyalu re, dai gaw shadan dan da sai lam, dai gaw htani htana anhte hte seng ai lam. Ndai n galai sai, Yesu lahkawng lam yu wa du hkra, ndai Chyum laika hpe, ai moi gaw la hte la sha, gaw la hte num sha dinghku mai de ya gaw, prat galai sai majaw gaw, la hte la de tim ngai hkraw sai nga Karai Kasang galoi n tsun. Karai Kasang a mungga gaw htani htana ring nga sai. Dai majaw, asuya mi hkraw hkraw n hkraw hkraw dai ni gaw galai shai lam n nga sai. Rai timung, lahkawng ngu na gaw, makoi magap nga ai hte gaw, anhte Karai Kasang Yehova hte seng nga ai. Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam, anhte hte seng ai lam, mahkra nang gaw, ading gaw maga da, makoi magap da daw hku naw. N rai jang, shinggyim masha ni mahkra ka da jang, Karai Kasang hpe n ra masai, tsun lai ka, ndai hpe magang naw hku na nga ma. Dai majaw Karai Kasang makoi da daw. Dai makoi da daw gaw, hpa baw na ma shaloi, anhte n ngai hkrai hte seng ai, dinghku n ngai hkrai hte seng ai. Anhte dinghku hpe gara hku Karai Kasang jai lam mayu mu daw gaw, shi nang kaw n ga da. Anhte kalang lang sawn ai lam i, Karai Kasang a sharawng awng ai lam, nang kaw asan sha, naw di na matu, dai kaw, nang dai hku galaw, dai hku galaw, mahkra lam ma ka da yang wa, aloi sha rai na. Rai timung, Karai Kasang dai hku n ka da ai, makoi magap da. Dai gaw shi hte madu mahkai jang hte lu la ai gaw re ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw dinghku de shaloi, ndai kaw rawng ai mahkra hpe hkan ra dai kaw npawt rai sai, rai timung, Karai Kasang e an wu an wa ni hpe gara hku jai lam, dai gaw anhte hku hpyi yang hte lu ai, Karai Kasang hte madu mahkai yang hte lu ai gaw re ai. Dai majaw, dai ning na Hkristan dinghku bat hta ngai madung hku na myit shangun yu gaw, anhte dinghku shagu ndai hpe myit ga. Masha ni hpa baw galaw, masha ni dinghku gara hku re mu hpe myit na malai, Karai Kasang an wu an wa ni hpe nang gara hku shabyin mayu ai, nang anhte hpe yaw shada lam hpa baw re mu hpe, dai hpe lu tam nna, dai hpe hkan nang hkan sa lam, dinghku gaw n lu su timung, masha ni zawn n rai timung, dai gaw myit dik lam lu da ai. Dai majaw, dai ni madu wa madu jan anhte shingran langai hte dinghku hpe jawm gaw de na sai hkrai. Myen ga hku gaw, နှစ်ယောက်တစ်အိပ်မက် ngu ai i, marai lahkawng gaw rai timung, mang langai, shingran langai hta dinghku hpe lu gaw de jang, dai dinghku gaw pyaw sai. Kalang la anhte gaw, နှစ်ယောက် gaw rai nna, နှစ်အိပ်မက် hta pyi n re, kanu maka law hpa byin yu pyi n chye ni? Rai shaloi gaw, dinghku gaw direction langai hte n mai sa gaw, gang dun gang jen, nang gaw ndai byin yu, ngai gaw ndai byin yu, ndai hku rai jang gaw, dinghku gaw shawng de n sa hkra. Anhte gaw shawng de sa tim pyi, dai ni nhti nhtang rai na sa wa. Dai majaw, shawng de sa lu na matu, dinghku langai a shingran ndai hkrat ai. Dai majaw, Chyum laika hpe atsawm sha hti yu sai gaw, ya gaw, ngwi gaw ngwi hkawn wa, anhte asak kaba wa jang, dai hpe grau hkawn wa i. Kaji yang gaw, hpa mung mai byin na shadu la. Tinang gaw, hpa mung mai byin na shadu law, lauban mung mai byin na shadu, dokta mung mai byin na shadu, hpyen du mung mai, mahkra byin mayu, mahkra mai byin na shadu. Gaw ngwi kaba wa magang, kaba wa magang, ndai ngai n mai byin sai, ndai ngai n mai byin, n mai byin ai lam law wa gaw, jahtum ai gaw mai byin ai lam mung grai shau wa gaw. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe mahkra byin na matu n galaw da, shi yaw shada lam lama mi hpe atsawm sha byin na dai hta hta chyeju rai di ai, ngu ndai gaw, anhte dinghku hku mung, marai langai hku mung, chye na mi rai ai. Mahkra byin na mung gaw, n mai byin. Dai majaw, ndai hpe dai ning na Hkristan dinghku bat hta, anhte dinghku masha ni zawn n byin ai. Rai timung, anhte dinghku gaw Karai Kasang ra tsaw awng shawng ai hku na, shawng de shingran langai hte sa wa jang, rai sai. Chyum laika kaw hti yu ga, dinghku ni n num ai. Anhte atsawm hti yu yang, ndai Chyum laika kaw na dinghku ni hpe yu yang, ngai kalang mi sharin hpawng kaw ngai san yu. Ndai Chyum laika kaw na dinghku ni nanhte chye kaw na byin mayu dik ai dinghku langai hpe lata yu mu, ngu na san jang, sawn yu, Adam na Eva e dai dinghku n byin ai, Noa e n byin ai, Abraham n byin ai, sawn yu, sawn yu, Dawi e n byin ai, yawng di yu yang, anhte lagaw ja na zawn re, anhte myit dik na zawn re, dinghku hpe Chyum laika kaw tam yu mu, n rawng ai re. Gara mung ra ra re hkrai re. Ye. Dan jawng ai san ai. Dai Chyum laika kaw pyi n rawng ai dinghku hpe wa, anhte wa gaw de lawm nga. Tsun yu, hkum tsup ai dinghku, anhte myit dik na zawn re dinghku, Chyum laika kaw pyi n rawng. Rai jang gaw, mai byin ai gaw hpa baw sha, Karai Kasang ra ai hku mai byin ai lam jawm gaw de dinghku, dai sha mai byin ai gaw rai nga, hkum tsup ai gaw mai byin. mungkan kaw mung yu yu yang, ntsa lam yu yang sha, kaja wa gaw, gade ni lu lu, billion na, gade billion, myit dik na zawn e, n nga. Dai majaw, anhte dinghku ni jawm myit na matu gaw, an a dinghku, an nu wa ni dinghku gaw, Karai Kasang ra ai lam hpe ndai hku shakut ga, ndai lam gaw anhte daw jau ga, ngu ai. Ndai hpe lu dawdan ai shani, a kalang la anhte yawng gaw, anhte kasha ni, hkrai hkrai lu shangun mayu ai nga i, yawng gaw, n lu mayu shatai n nga i, gumhpraw tam yang mung, manu maka kanu kawa hpe majoi she lu hkra wa tawn da shangun mayu gaw rai nga i, mahkawn hkawn yang mung, yawng hta grau byin shangun mayu, yawng byin shangun mayu. Rai timung, anhte myit ai hku n byin, manang ni kasha zawn n byin ba jang, anhte gaw, nang gaw dan n chye, wora lu hpe lu rai, anhte rai malap kau gaw, anhte kaba wa shun, anhte dan re wa rai nga. Dan gaw sha ja dum gaw kasha, ma ma san koi hkrat gaw, tsang tsat san koi hkrat, kanu grai hpaw ai hku rai nga. Nang dai tsang tsat sha hkrat n kaya lu ga. Ngai hte bung ai rai nga shi, ngai hte bung ai rai nga. Dai kalang nang gaw, anhte kasha anhte hte bung ai re. Ya san sha nga jang, anhte grau n yu ra akyang wa, anhte hte bung taw nga. Masha ni gaw n rai ra law, dai tinang na nga ai hpe, grau n grau n kaja na rai wa jang, dai sha myit pyaw lam lu, nau shingdaw hkat jan gaw, myit pyaw lam n lu. Dan jaw, shingran ngu shaloi gaw, anhte kasha ni hta Karai Kasang jaw ai hpaw atsam nga, anhte madu wa, anhte madu jan, dai tinang madu jan, madu wa ma manang ni hte shingdaw jang, grai ga law hkat wa re. Numsha ni madu wa re. Jan, numsha ni madu jan hpe kaning re re. Sa la ai dai madu jan hpe. Shingdaw sai kaw na gaw pawt wa sai, shingdaw sai kaw na pawt. Dan jaw, nye madu jan ning re re, dan jaw, ndai nye madu jan hte, nye madu wa ning re hte, an hkawng gaw Karai Kasang madu, kaning re shingran hte gaw gap na, dai hte myit ra lu rai. Dan jaw, dinghku ngwi pyaw na matu gaw, shingran bung ra. Gumhpraw lu ai hte sha n ngut ai, gumhpraw lu na galaw mayu, langai mi galaw mayu, langai mi galaw mayu mi ai. Dan jaw, shingran bung ai dinghku tai na gaw, ahkyak dik nga ai. Dan jaw, dai ning na Hkristan dinghku hta, shingran n nga shi, anu anwa ni hpa baw byin mayu hpe rai n chye shi nga jang, akyu law law hpyi ai. Hpa majaw shingran n nga yang gaw, lama ma awng dang na rai nga ai. Dan jaw, shingran ndai hpe gaw gap la ga, akyu hpyi ga, akyu mungga hti nan ndai hpe gaw gap la ga, ye. Lahkawng ngu na hta, shingran lu ai ngu hpe, kakalang ta npawt kaw na htawn dung hkren re shingran gaw n nga. Dinghku nnan de kaw na, gara hku byin wa na, ma gade lu na, gara hku, mahkra gaw nang n chye. Ningkam hte ningkam Karai Kasang lakawn wa su re ai. Dan jaw, Chyum laika kaw yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang a shingran hpe lu na dai hpe hkrang shapraw lu ai ngu gaw, makam masham rawng ai majaw sha, zen ai majaw, lu ai majaw, shakut ai majaw, n re ai, Chyum laika kaw san tsun ai. Dan jaw, Hebre laika daw ba 11 daw ji 1 kaw na 2 hpe hti ai shaloi, makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. De majaw mung, moi na ni gaw sharawng awng ai sakse hkam ya lu la ma ai. Chyum laika kaw na dinghku ni gaw myi tsun ai hte maren, grai hkrak na, grai byin na, Karai Kasang, ndai ni gaw hkum tsup sai ngu nna shanhte hpe nang gaw ka bang da n re. Rai timung, ndai anhte kasi la na zawn re ai makam masham hte hpring ai dinghku nkau mi a lam hpe Chyum laika gaw bang da re ai. Shanhte mung anhte zawn re n hkum n tsup ai, yubak lu ai, Karai Kasang ka madat ai ten ni nga ai rai timung, Karai Kasang ngu ai shingran hpe gaw, shanhte ngam ngam rai nna kamsham ai hte hkan nang ma ai re. Ndai hpe kasi la na matu Chyum laika gaw bang da re ai. Ga shaka dingsa kaw na, dinghku hte seng ai ni chyawm gaw, dinghku ningrawng Karai Kasang a shingran hpe myit hkrum mangrum galaw gaw Noa a nta masha re. Anhte yawng chye ai Noa nta masha ni asak hkrung ai ten hta, ningpawt ninghpang daw ba, hku pawt hti shaloi, mungkan hku gaw, gara hku pyaw na, gara hku yubak galaw na sha myit taw nga ai. Dan chyawm makau hkying hpe yu dat ai shaloi, ndai ningpawt ninghpang daw ba 6 daw ji 5 hta, shinggyim masha ni n hkru n gara ai lam ga ntsa e kaba la ai hte, shi a kraw lawang na myit maw maw gaw tut tut n shawk ai hpe Yehowa mu wu ai. Sawn dat yu ga, mungkan ting n hkru ai bungli galaw, mungkan ting Karai Kasang a lam n myit ai sha, kadai kadai chye hku pyaw taw. Ning re ai ten hta, Noa hte nta masha ni hpe, nanhte gaw dai ni galaw hku galaw mu, ngai tsun ai hku galaw mu, sanghpaw li shachyaw mu. Nan wa ni sha rawng na sanghpaw li kachyi sha law n rai, du sat du nem ni mahkra mai rawng na gaw sanghpaw li shachyaw mu. Loi sha na n rai. Chyum ninghkring ni sawn da hta, n law htum sanit 75 ning hte 100 ning hku byin gaw, na sanghpaw li hpe shachyaw. Dan jaw, jahkring mi gan kawat la ai sanghpaw li n re lu. Ya ndai Kentucky kaw gap da jaw gaw, jak hte gap ai re majaw gaw, dai pyi gaw 100 million ma. Dai hpe Noa nta masha ni hpa n galaw. Masha ni grai pyaw taw nga ten hta, masha ni mungkan ting yawng pyaw nga ten hta, dai sanghpaw li mana mana na gap rawng taw shan wa. Kadu jan gade yaw na n re. Masha ni mung kawa hpa mana hte n nga ai. Rai timung, Noa n re law, Karai Kasang jaw ai shingran gaw ndai hku re. Bai tsun, bai tsun, bai tsun. Dan jaw, Hebre laika daw ba 11 daw ji 7 gaw, kamsham ai hte Noa gaw Karai n mu yu ai rai ni a lam, shadum jahprang ai hkam la lu ai rai nna, shi a nta masha ni hpe hkye hkrang la na matu, hkrit hkungga ai myit hte sanghpaw li shachyaw wu ai. Karai n mu yu ai. Sha-u yin na kun, n yin na kun, shi Karai Kasang hpe kam ai masha rau, chye gaw n chye. Rai timung, nta masha ni hpe Karai Kasang galaw ma jang galaw ga law, hpa byin na gaw ngai mung n chye. Dan jaw, Karai Kasang a shingran hpe baw gap ai mung gaw, hpa baw byin wa na gaw n chye. Rai timung, kamsham ai myit hte galaw shaloi gaw, nta masha ni hpe hkye la yu ai. Dan jaw, Noa hkan nu hkan wa ni lam, Chyum laika gaw rawng ai gaw ndai lam re i. Lahkawng ngu na hta anhte yawng chye Abraham hkan la na. Dai ten hta kaja nga jang, Sara hte Abraham gaw, Sara kaw na ma n lu tim kaga, shanan num li num law law la ai ten re nga, n law htum mali la ai re majaw gaw, hpa n ra Sara kaw na n shangai tim, Karai Kasang gaw n re. Sara nan shangai ra, hpa majaw, Sara gaw mau dung re majaw, Sara kaw na nan shangai ra. Ma n lu shangai ai jan kaw na mahtang shangai ra. Lachyum gaw, masha atsam hte n re, ngai jaw ai ngu hpe Karai Kasang hpe hpyi madun ni. Dai pyi asak nawk kaji yang n re, hkum gai sayang hte. Dai majaw Chyum laika gaw tsun ai gaw, ndai gaw makam masham hte sha mai byin ai. Dai gaw ai, dai daw buga kaw na hku hkawm na matu shaga la ai. Anhte yawng she dai daw buga mu dai ni, anhte gara de sa tim marit ai i, dai daw buga de yawng marit ai, tinang a shara kaw mu gaw, nga pyaw ai. Masha ni yawng she n pyaw timung, jinghku jingyu matu jinghku de yawng pyaw shara. Dai kaw na sa u, gara de sa na, ngai madun na mung de sa u. Gara mung de n nga yaw, Karai Kasang tsun ai, ngai madun na. Dai majaw Abraham hte nta masha ni gaw, dai shanhte n nga ai kaw na hku hkawm wa shaloi gaw, gara de sa na ngu GPS asan n nga, Karai Kasang ningkam hte ningkam tsun ai. Dai majaw Chyum laika hta, ndai ningpawt, Hebre laika daw ba 11 daw ji 8 hta, Abraham gaw sali wunli hkam la na ra ai mung de pru hkawm wa na lam shaga la hkrum ai. Hkrum yang, gade sa wa ai n chye timung, kamsham ai hte madat mara na pru hkawm wa ai. Kumbaw hkren chye na pru ai n rai, de sa wa na pyi n chye timung, pru hkawm ai. Sara mung hkan nang ai. Ndai rai nga mi tsun ai, shingran bung ai gaw dinghku hpe gawde hku gaw, Madu wa gara de sa na n chye tim, Madu jan mung naw hkan nang hkaw. Dai ni anhte law law mungdan mare kaw lawm na re i, Malaysia kaw dinghku de la nna, America sa na kun, Australia sa na kun, America mung gara de sa na kun, gara kaw sa nga na kun, hpa n chye timung shada da, myit hkrum na, timung, gara hku byin na rai gaw, anhte mung hkum baw hkren gaw n chye rai nga. Ya nang kaw du jang hte moi kaw na chye da zawn re timung, kaja wa gaw bai nhtang yu dat yang gaw, hpa re n chye, makam masham hkrum na mung gaw, dai re ai. Ga shaka ningnan de lu shaloi, Mari yan Yawsep a dinghku hpe yu yang gaw, hkawn yu ga, anhte Christmas kaw gaw Yesu Hkristu hpe madung tawn na anhte myit dai yang gaw, Mari yan Yawsep a lam hpe myit dai shaloi, shan lahkawng mung mahtan da na dinghku de na nga shaloi gaw, masha ni zawn rai na, atsawm sha rai dinghku de na myit na rai nga. Rai timung, pyi rai n hkungran yang, na up na sum byin na ngu jang gaw, anhte asan sha tsun ga na jang gaw, kaya kahpa rai nga dai ten. Gyi ba mat na dinghku de ngu gaw, dai majaw Yawsep gaw, ngai dan re masha n re, dai majaw n la na, tim Karai Kasang gaw la ya, ndai gaw nye shingran re. Nan lahkawng a dinghku gaw, hkye hkrang la na wa hpe shangai na dinghku re, nan lahkawng a shingran hku nna, ndai shingran hte hkawm sa, dai hpe lahkawng yan myit hkawn na sa ai. Dai majaw, Chyum laika hta lu dat ai shaloi gaw, shingran hpe lu ai hte sha n ngut ai gaw, shingran dai hpe kamsham ai hte, Madu wa, Madu jan lahkawng yan, dinghku nta masha ni myit hkrum ai hte hkan nang yang hte sha, dai shingran hpe shadik lu ai, ngu ai. Dai majaw, kalang lang anhte dinghku a shingran ngu shaloi, ngai gaw ndai hku myit dai re law, shi dai hku n hkraw law nga hte gaw n byin ai. Dinghku shagu shingran langai hte htawng de rau rau sa, dai sa shaloi makam masham hte sa na, grai hkyak ga ai. Jahtum na nambat 3 ngu na ga baw hta, ndai zawn rai nna, Karai Kasang a shingran hpe makam masham hte hkawm ai ten hta, agung alau grai nga ai, mayak ni grai nga ai. Dai ni agung alau law law nga timung, bai mahkra hpe hkinjung dat ai shaloi gaw, lam kaba masum hku anhte chye na lu i. 1 Yawhan daw ba 2 daw ji 15 kaw na 17 hpe hti na re. Dinghta ga hte dinghta ga e nga ai arai hpe hkum tsaw ra myit. Marai langai ngai dinghta ga hpe tsaw ra yang gaw, dai kawa tsaw ra ai myit gaw shi hta e n rawng nga ai. Kaning rai nme law, dinghta ga hta e nga ai hkum shan a kayut ai lam, myit marin ai lam hte, ndai prat na grang ai lam nlang hte gaw, dai kawa kaw nna pru ai n rai, dai gaw dinghta ga kaw na pru ai rai nga ai. Dai dinghta ga hte de a marin ai lam chyawm gaw, lai mat lu ai rai timung, Karai Kasang a myit ra ai hku hpe hkan galaw ai wa gaw, htani htana e anga nga ai. Chyum laika hta shinggyim masha hpe gunglau ai lam hpe ginchyum nna tsun ai gaw, nambat langai gaw, hkum shan a kayut ai lam, ndai anhte hkum kaw n re ai hpe marit ai, lu sha nga timung, n kaja hpe grau sha ra ai, lagu sha grau mu ai, kaning re, n re ai hpe kayut ai hkum shan a nse nsa mahkra, English hku gaw the lust of flesh ngu, dai hkum shan kaw na n re ai hpe marit ai. Lahkawng ga baw dang a jang, tsawm ai hpe myit hte marit ai, the lust of eyes. Myi ndai ma grai sadi ra ai hku rai nga, myi ndai gaw mu ai na wa jang ra wa, hpa hpe mung na na n mai yu, mu ai nau na jang ra wa. Dai majaw window shopping na jang gaw, lai sha rai ra. Dai nau na jang gaw, myi mari na n ngu timung, yu magang, tsawm magang, yu magang, tsawm magang. Ewa mung hkum sha nga nam si hpe nau yu na wa jang, tsawm she tsawm si wa, tsawm she tsawm si wa, mu na zawn san wa. WeChat nga ni Facebook nau hkum yu mu, dai gaw sha dan, sha dan ai jang, hpe sha yu wa. Myi ndai sadi ra, masum ngu na prat a arawng aya. Myen gaw tu lu, tu lu, nang ni zawn rai na hkyik hkyik hkam hkam nga mayu ai. Arawng aya, ya. Ndai lam gaw, sak hkrung lam hta hkum shan a matu ra ai lam, Need hpe tsun ai, lust ngu gaw, shajang hte. Ku hpung palawng ra ai, nshung ta du yang, ntsa palawng ra ai, dai manghkang hte ya tsun ai gaw, n ra hpe, n re ai hpe ra ai hpe tsun. Arawng aya mung, shi hkrai shi lu wa wa bani n chye di ai. Tim dai hpe nan hkan tam nna ma hkawm jang, dai manghkang ai. Chyum laika hta shagrau ging ai ni hpe shagrau mu, chyeju dum ngen, dai majaw shi hkrai shi lu wa arawng aya gaw, dai gaw ga n rai. Timung, dai hpe hkan tam la hkawm ai gaw, mungkan lam re ai. Dai majaw, Adam dan Ewa hkrat sum ai mung dai re, Chyum laika ting hta hti yu ga, yubak a npawt gaw dai majaw re ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan dinghku ngu ai shaloi gaw, kaga dinghku ni hte anhte mung mala na, yu n krem na zawn rai nga na hpe tsun ai n re. Shi hte shi galaw na bungli, shi hte shi mungkan ga gaw, kanu kawa rai majaw, kanu kawa lit, kasha bau na lit, nta lu na lit, mawdaw jawn na lit, dai ni gaw lit re ai. Dai ni hpe galaw hpe mara hku na gara hku na n tsun. Rai timung, Karai Kasang a ra ai lam hte n htan shai ai lam mahkra gaw, mara re ai. Dai ni dinghku a lam hpe yu shaloi, Lot hkan nu hkan wa ni lam anhte mu ai. Karai Kasang hkye la sai re, anhte madu jan gaw, htaw, kau da ra lam hpe n lu kau da nna, hkum nhtang yu yaw nga nhtang yu jang, jum shadaw tai ma, dai ni du hkra sakse nga i. Ndai ga shaka ningnan kaw e, Anani hte Safira hkan na lam kasa laika daw ba 5 kaw hti ai shaloi, dai ten hta hpung masha ni yawng gaw tinang a arung arai, htinghku htingna mahkra dut nna, Karai Kasang mungdan gaw kap na matu aram bang ai hte, dai hku n bang yang mung, nawku hpung byin wa na n loi ai hte, hpa majaw masha 3400 rau hpawng de na sha taw nga, dai majaw yawng dai hku bang nga ten hta, shan lahkawng mung gara hku galaw ra hkrak chye ai, wa dut kau ai, mahkra sa bang na malai, nkau mi ip da na ndai mahkra rai sai. Tsun yu gaw, Karai Kasang a mungga hpe hkrak chye ai, hpa baw ra ai hpe chye ai, rai timung, gumhpraw marin ai myit hpe n lu hkang ai majaw, mara galaw gaw, da san rai mat. Dai majaw Chyoi pra ai Wenyi gaw, nawku hpung nnan byin wa aten rai majaw, shari tai u ga, yawng Chyoi pra ai Wenyi hpe hkrit nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, masu magaw ai hte nawku hpung gaw, dai hku n shang lawm na matu, shari tai, Madu wa matu jan lahkawng yan lani mi hta sha kadau si mat ai lam Chyum laika hta san hte. Dai gaw Yesu a prat kaw rai sai, ga shaka ningnan a prat kaw rai sai, hkye hkrang la prat kaw rai timung, kalang ta kadau si mat. Ndai gaw, agung alau hta hkrat sum mat ai, Karai Kasang a lam hpe chye na, shingran chye, shan nu shan wa ni hpe dai hku jai lam ni hkrak chye timung, agung alau hpe n dang hkam ai majaw, hkrat sum mat ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni na Hkristan dinghku hta, nambat langai gaw, an nu an wa ni a matu, hpa baw Karai Kasang byin shangun yu a ta? Karai Kasang hpa baw shingran jaw a ta? Hpe lu hkra e kyu hpyi ga. Dai shingran hta hkawm sa shaloi, pyaw tim yak timung, myit dik ai lam lu na re, Karai Kasang hta mahtai kaja lu na re. Dai shingran hpe shadik ai lam hta makam masham ra na re, makam masham n lawm ai gaw, n mai ai, agung alau hpe dang nga ra na re, agung alau hpe anhte san sha dang nga lu yang she, Karai Kasang a shingran hta e gawde dinghku tai lu na re. Dai majaw, anhte langai hkrai byin mayu ai shingran hpe gawde shakut ai dinghku ni n re sha, Karai Kasang a ra ai lam hpe jawm gawde shakut ai dinghku ni tai na gaw, grai ahkyak ai. Dai shaloi dinghku gaw dinghku rai na re, rai timung, Karai Kasang man hta, ndai gaw nye shingran hpe gawde shakut ai dinghku, ndai gaw shi shingran hpe ngai hpe jahpring shangun ai dinghku n bung ai. Karai Kasang jai lang ngu ai dinghku gaw, Karai Kasang shingran hpe grau nna gawde ai dinghku rai nga re. Dai majaw Karai Kasang a shingran hte e jawm gawde ai dinghku dai sha shakut sai wa nga law, nga yawng hpe, dai ni hta.